Республикадағы ӱлгӱлернің кӱстенізінең Хакасияда чуртапчатхан чоннарның культуразын хайраллап халар ӱчӱн кӧп тоғыс апарылча. Оларның аразында хакас чонның кибірлеріне улуғ хайығ салылча. Аннаңар чон устарының тоғыстарына чарылған кӧзідігде прай читі чайаачы араласхан. Анна Спирина 40 чылҷа Ағбандағы национальный школада тоғынып, хакас кип-азахтарын істескен. Ол кибірліг кӧгенектерібісті ӧӧн омазынҷа хайраллап піске читірче. Аның тоғыстары совет тузындох ВДНХ-ның кӧзідиинде сабланғаннар. Мының алнында прай тігі школа тікчебіс. Хака вышитый нимеліг. Сара Даниловна полған. Ол тіҷең піске, школада тоже ансамбль полған. Тігіңер традиционный тігі оңдай хоостыра, нинері мына піди албах ползын. Ана дее, піс аны сохранили. Павел Боргояковты Хакасияда амды таныбас кізі дее чох полар. Аның тоғыстары пасха чайаачыларның хыринда алынҷа кӧрімніглер. Хоосха салған омаларнаң таныссаң ох, сизінчезің, пу Боргояковтың кибірі. Мин ӧрт тее пардым сірерге, минің тоғыстарым кӧр, ӧрчезің, кӱчнеріңді. Чахсы сарыннаң кӧрчезер, минің чӱрегімде ханат, чомда ханаттар ӧс парар даа пілдірче сағам туста. Вот, анаң ары пу тоғыстарды мыннаң мынзар улам чайап пӱдірерім кил парча. Саңай пасха кирек пӱӱнгі чиит устарның чуртас чолы. Оларның тоғыстары чон алнына сығарға даа маңнанминчалар. Пу сылтағнаң хакас кӧг тиріглерінің узы Сергей Чарков мындағ улуғ кӧзідігде пастағызын араласча. Тимненгем пу выставкаға, кӧзідігге, хайдағ нимелер итчем. Мында алты читхан алып алғам. Ну, сағынчам, читер. Ниме, алтыннаң кӧрерге 14 хыллығ, анаң 12 хыллығ, анаң мында ол чапсых читхан. Ағастығ киртчең ус Константин Тахтобин ӱлгӱлернің паза пайларның ла чахиин толдырып, пӱӱнгі кӧзідігге чадап ла тимненіп алды. Аннаңар даа ол тадар иб кӧрімніг абдараларын, айах самнахтарын, суған охчаларын пос чонына чайап салдым тіп чарлапча. Декоративный вариант че. Ну, чонға, чтоб доступно полған. И ахчазы кӧп нимес аның. Кічіҷек ахчазы. Чонға, чтоб чон мог, ну, алып аларға, а піди хайди, прай маарлығ, 8000, прай мажарлығ. Трудоёмкий мол. Айларлығ мол. Пу кӧзідігде чонның хайиин ідӧк Мария Сагалакованың кибістері тартчалар. Ол Хакасияда кистінең айғасчатхан чалғыс ла ус саналча. Позының узына аалдағы чонны ӱгредіп аларға кӧп тоғыс апарча. Кадышевтің адынаң культура кіні ағаа пу киректе хабас пирерге тимде. Прай ниме хоза, мындағы тоғынҷылар узанарға ӱгреніп аларға сағынчатхан кізілерні хайдағ даа чон узынаң таныстыр саларлар.